Okey meri selamat lemai ngagai kita ke bisi uh, meda live uh, baka ke lemai tu uh, begulai enggau aku DJ Harry ba dalam uh, pemerindang lemai ke kita begulai uh, lemai hari enam baka ke uh, lemai tu uh, begulai enggau aku DJ Harry ngagai sapa-sapa ke baru meda live uh, baru meda live baka ke lemai tu uh, Tau ulih ulih komen ah tau datai ke peminta kita ba lagu Hosias Sound Production ah tau datai ke minta kita ngagai kita meri selamat lemai sekali agi ngagai kita ke baru mansa baru singgah datai ba live aku begulai enggau aku ah Harry DJ Harry ari live ari Hosias Sound Production baka ke lemai tu selamat lemai ngagai Maxwell Guan ah ke baru meda live kitai baka ke lemai tu terima kasih arap kitai sama-sama Sama-sama terpindang baka ke lemai tu kitai ningaka lagu-lagu ke bisi dimain ke dalam playlist kami baka ke lemai tu. Okey program kitai baka ke lemai tu aja bisi program ah bisi program ah tanya saut ah teka teki kitai baka ke lemai tu ah bisi teka teki ah betundi begagai kitai baka ke lemai tu ah selain ari kitai ke Ninga ka lagu teperindang baka kelemai tu ya bisi ngenatai mega berita-berita ha berita-berita baka ke sehari tu ke bisi diterima kitai kena sama kitai bekunsi baka ke sehari tu. Enggai kita tau ke deka betalipon tau mega betalipaun ba nombor aku empu 0111965279 5. Kita telefon kelimpah ari kita ke betanya ke berita ngagai pangan diri ke bisi sama begulai Enggau kitai diri sebilik ah sama tau bekunsi share sama bekunsi link enggau aku ah enggau kami ke begulai kelemai tu sambil sambil kitai ke santai santai ngirup kopi baka kelemai tu sebedau sida ke indu ah benung berapi kini bala dapur nah ah mungkin nya iya benung berapi tau ah sama bepending beperin beperindang enggau kami enggau aku DJ Harry live ari OCS Sound Production baka kelemai tu. Okey ah lagu keterubah kitai baka kelebai tu ah lalu ke terus bidang baka lagu aku ah sebedau kitai nerima ah ika bisi meda bisi ah dalam 12 14 iku ke dah baru begulai enggau kitai ah live enggau aku DJ ari baka ke lemai tu. Okey amai ke nama basa aku terus berindang enggau kitai enggau siti lagu ah siti lagu ke dibai ah Meredith ah B nya lagu terbaru iya nya lagu Tisa Ketegal Nuan. Arap kitai sama-sama teperindang ninga ke lagu ari Meredith B. How many times have I told you not to bring the dog into the house? Okey nya lagu keterubah kitai baka ke lemai tu begulai enggau aku DJ Real ke terus merindang baka begulai enggau kami uh, live ari OCS Sound Production baka ke lemai terima kasih baka ke baru singgah baru meda live baka ke lemai tu uh, nya lagu keterubah kitai merindang enggau lagu Ari Meredith B iya nya Tisa Ketegal Nuan. Lagu ke tebaru ari Meredith B ya. Meredith B lagu tebaru iya kita tau ninga ba channel YouTube Ozzy Sound Production baka ke diatu. Ok aku deka macha komen ke bisi diterima aku ba Facebook ba OCS Sound Production baka kelabai tu. Terima kasih ngagai kita ke baru meda. Sama laban ngagai sida Meng Musaldi Suraji, Rini Napi, James Latif, Mike Alexander, Alfredaus Marjuki, Hai Meng Alexander ha minta lagu Esnala enda begulai lama ha lagi main lagi ha. Ngagai Neely Jackson hai selamat lemai Neely Jackson ha. Selamat lemai ngagai Maxwell Guan selamat lemai DJ mutar ke lagu aya da sejili tuak janda ha nya iya lagu ke dipinta sida ha. Lagu ke dipinta sida ke bisi komen kita tau pia mega kita tau request lagu lagu-lagu terbaru OCS Sound Production baka ke lemai tu tau mega. Selama kita ke natai laban kami deka bisi baka natai ke teka teki tanya saut lawak-lawak baka kelembai tu lagi au lepas kita berapa iti main lagu bisi sapa ke ulih nyaut nya lagi kita tau nyaut tau meri jawapan munyi ku orang. Terima kasih sekali agi ngagai kita ke baru singgah baru sangkai ni nemu bala seibu belu indu dara begini benung nyumai bala dapur ni maya jam diatu nih ke nempa bala diri sebilik baka kelembai tu sama bekongsi tau buka ka Facebook kita. Begulai aku DJ Harry baka ke lemai tu. Okey sebedau aku terus perindang sekali lagi deka ke ke atau ba telefon ngagai aku ha ba nombor kumpul nya 0191965279 kitai tau berandau ha berandau ha andai salah kitai sama bekunsi berandau baka ke lemai tu ha nya iya begulai enggau aku. Okey lagu kedua kitai nya lagu ari Lagu duit ha. Lagu duit iya nya kenang maya lanjau ari Ram Ringgit sereta enggau lagu ari Jessica Remaya baka ke lemai tu. Aru kitai terus perindang ninga ke lagu ari iya alai nya kenang maya lanjau. Tu sapa-sapa ke agi agi biak meh agi biak ninga ke lagu tu kenang maya lanjau tu. Nya iya jaku tudi kitai au. Aru kitai sama terpindang baka ke lemai tu begulai aku DJ Harry. sanggup aku ngenusah ke nuan laban tua terubah betemu mua. Rawan ati meda pemajik nuan nyangka nuan tu kumang maligai. Lalu muji malu asai ati nadai penti pemali dikenangi budi basa mentas ti aku guna sida sigi setuju sereta gaga Nadai disangka tua betemu asai ke udah bepeda suba maya bepansa serambau menya barulah jauh ingat temawai lama. Enda sanggup aku ngenusah ke nuan laban tua terubah betemu mua. Rawan ati meda pemajik nuan nyangka nuan tu kumang maligai. Lalu muji malu asai ati nadai penti pemali dikenangi budi basa mentas ti aku guna sida sigi setuju sereta gaga Nadai disangka tua betemu asai ke udah bepeda suba maya bepansa serambau menya barulah jauh ingat temawai lama. Okey nya lagu kedua kitai ya lagu kedua kitai ya nya lagu duit ari Ram Ringgit enggau uh, Jessica Maya nya Kenang Maya Lanjau. Uh, lagu kedua kitai perindang baka ke lemai tu. Uh, terima kasih ngagai kita sekali agi ke baru meda live baka ke malam tu. Uh. Terima kasih mayuh-mayuh. Uh, aku bisi macha komen ke uh, bisi ditu ah. Terima kasih ngagai kita ke baru uh, meda live sekali agi. Terima kasih mayuh-mayuh lebuh kita begulai uh, lemai tu ah. Dalam uh, pemerindang lemai hari 6 ah begulai enggau aku DJ Harry ah. Nya ingat kita bekunsi ke berita-berita ke baru. Oh, ba bisi terima biar mega kita bisi tanya saut lagi lepas tu ah pas aku main ke lagu peminta uh, lagu uh, peminta ari Mac Alexander ya nya lagu Esnanala. Enda begulai lama orang Lubok Antu request lagu Esna Nala tu ni orang jauh empu. Ha orang jauh nama berita orang Lubok Antu baka ke lemai tu ha lemai hari minggu kini ha sama belalak pegila hari minggu kitai sama belalak sama nadai gawa kini eh mungkin ne bisi sama diau uhh sama ngintu rumah uhh nguan tekura munyi ku orang ketuai eh nguan tekura uhh nguan tekura nadai ulih mindah nama udah nguan tekura nya enggai ke bisi bepadah ke nama bisi penusah ke nama ya nya iya. Nya pengawa ba rumah panjai enti baka ke diau bandar tu sigi bisi nya gawa bisi nya enda meh pegila nya iya cherita kitai baka ke lemai tu. Engka sapa sekali agi kita tau betelefon kita tau bemesej aku ba whatsapp datai ke pesan kita tau datai ke pesan kita ba nombor telefon kita tau ba send ba whatsapp aku 01119652795. Aku ngulang sekali agi 0111965 2795 kita tau ngenatai ke pesan rindu ati kita tau ngenatai ke pesan gaga ati kini mai bala kaban ngirup kini mai ujung minggu mai santai santai kini ni nemu ka nya ke lauk nama ke lauk ke di sumai baka ke lemai tu begulai enggau diri sebilik. Okey, angkai sida ke baru meda uh, manah berita Mac Lazada tu ah. Oh, Mac Lazada ujan kami oh ujan lubuk antu ni. Kemaya bisi blog pemerindang. Oh, bisi blog pemerindang tu ila ke dekat datai ila kami bisi uh, update ba uh, FB, ba bisi update ba FB uh, official OCS Sound Production bisi update tau, bisi update. Uh, begulai enggau artis-artis ke buka, uh, ke bukai ke dekat datai begulai enggau kami eh. Ba dalam blog Pemerindang Usis Sound Production begulai enggau artis-artis ke bedau di interview kami. Ah mayuh-mayuh agi artis ke bedau ditanya kami baka ke uh, deka datai ya. Uh, terima kasih ngagai Mike Alexander. Ah bisi nyumai lemai tu kini. Ah bisi nyumai lawak nama kini. Ah ni nemu bisi uh, tau-tau berkongsi-kongsi au sama tau berkongsi ngagai kami ke ditu di Kuching ditu ah, kelebih agi. Ah harap kita sama gerai-gerai kelebih agi ngagai kita ke bisi meda live ah, sama gerai sama mujur dalam semua pengawa. Ah nya iya. Okey. Ah aku deka bermain ke lagu Esmeralda enda begulai lama ke dipinta ah, ke dipinta ah, Mike Alexander tadi. Ah, lagu ari Esmeralda. Okey uh, nya gaya lagu ke dipinta ari uh, Mac Lazada tadi eh. Uh, lagu Esna Nala tadi eh. Lagu Esna Nala ke dipinta uh, Mac Alexander ari Lubok Antu enda begulai lama. Uh, nya ya lagu uh, dipinta orang Lubok Antu baka kelemai tu eh. Uh, orang Lubok Antu tadi eh. Haa nya iya lagu ke dibai Esner Nala. Okey selamat lemai ngagai orang Lubok Antu sekali agi eh bisi komen ke natai ke sapa nama tu tadi eh Alexander tu tadi haa bisi komen ke natai ke ditu. Bisi komen eh. Okey nya latih lagu Esnalala. Bisi komen baru ari email sanda tu ah. Manah berita iya bisi ayam masak kicap. Oh bu bisi manuk masak kicap ku iya nya. Oh ya ya. Meh kelenda arap Tuhan merekat kitai semua ya. Tuhan Esna steady Esnalala. Ya ya Esna lagu Esnalala. Mega mega selamat lemai ngagai Corina Dina Jonathan ke baru meda begulai enggau kitai live enggau aku DJ Harry live ari Osius Sound Production. Baka ke lemai tu ah begulai enggau aku DJ Harry nama berita kita semua ke baru meda live Baka ke lemai tu arap kitai sama teperindang begulai enggau kami ditu ah ni ninga ke lagu ari OCS Sound Production. Eh pia mega kitai lepas tu kita deka bemain bemain ah bemain ke siti lagu ke dipinta ari Maxwell Guan ari nya ari Dat Sejili nya Tuak Janda au. Lagu Tuak Janda nyuka semak gawai tu bisi dah ngaga tuak kita kini. Aa ni nemu bisi baru ka ngaga bisi nya udah ngaga taun taun nya kemari kini ulih ke bisa agi ne ya. Haha nya iya. Aa nya lagu ari eda sejili lagi deka dimain ku iya lagu tuak janda iya au. Aa enggai berita ke sida ke baru baru sangkai ke kami tu sida ari aa Semunjan nya kini sida ari aa Gedong kini aa tau begulai kunsi enggau kami baka kelemai tu. Okey. Enggai sapa ka baru meda live baka kelemai tu ah aku bisi tanya saut ngagai kita ah baka kelemai tu ah baru meda live. Okey ah tanya saut tu saut ta tanya saut ke petundi petundi ah kitai aja au tanya petundi kitai aja. Au nya ah lama mayuh mayuh mayau tu tadi eh mayau nama ke nemu iya enda makai tapi ulih idup lama lama. Ah nya iya dalam mayuh mayuh mayau tu tadi. Mayuh mayau tu tadi iya idup tapi iya enda makai. Ha, nemu kenyang lama mayau tu tadi. Ha, jadi kita bala peninga bala pemeda uh, ke bisi meda live baka tu nama ta, uh, tanya, uh, saut kita ni. Ha, nama saut kita dalam mayuh-mayuh mayau tu tadi dah. Mayau nama ke enda nemu ke lap uh, kata kenyang nemu enda lama lapar. Kenyang belama-lama mayau tu tadi. Ha, uji saut kita dia. Kita ke ni nemu kita ke landik-landik agi eh. Ha. Arap kita ulih sama tau begiga au, sama begiga ke nama jawapan dia tadi. Okey, baru pia mega baru nerima berita. Ha. Pia mega baru nerima berita. Uh, kitai kitai di menua ditu di Sarawak ditu uh, bisi uh, 200 lebih kes hari tu au. Arap kitai terus besampi uh, kes COVID tu arap ke terus uh, nurun lah uh, enda entu majak uh, baka ke udah au. Terus alap ke kurang ataupun mandah agi ke nadai agi lesap ba kitai di Sarawak kitu penyakit covid tu. Yang penting kati ke kurang kitai sama bejaga enggau pangan diri. Okey, right nya kitai nganti jawapan ke bisi komen kita tau komen tau komen ngagai kami nama jawapan tadi lam mayuh mayuh mayau tu tadi mayau nama ke enda nemu la enda nemu kenyang lap eh enda nemu lapar kenyang belama lama mayau tu tadi mayau nama nih ha nya saut kita au sebedau aku bemain ke lagu ari atas gilir nya tuak janda lagi au. Okey ambil ke enda terus buat pasal sebedau kita ganti jawapan Andrea. Kita terus ninga ke lagu ari Dat Sejili iya nya lagu uh, Tuak Janda kita ya. Lagu Tuak Janda kita ke benung agak tuak kini benung lemai amai lemai hari tu ah. Nya ya. Okey nya lagu ari Dap Sejili peminta ari Maxwell Guan tadi ah lagu Tuak Janda nya iya lagu Tuak Janda lagu Tuak Janda ke dibai Dap Sejili ya ngagai kita ke benung benung ngaga tuak ah, baru ka ngaga ataupun bisi udah ngaga kini ah tau berkongsi ah ha, tuak-tuak kita ke kena ke gawai lepun kita gawai kita nak entu entu dirami baka ke taun-taun ti udah ha arap kita bisi nya Aaa nadai lama agi gawai enda bulih sebulan sebulan lebih agi kira sema jaku lah sebulan lebih kitai deka aaa deka begulai gawai cuma kitai enda ulih begawai baka ke udah enda ulih berami besai enda ulih rami bekangau ke pangan diri kitai cuma berami diri sebilik diri sebilik diri serumah haa nya iya kitai sama bejaga haa kitai jaga diri jaga diri agi kita ke bedau ngerejista diri au. Ngagai kita ke bedau ngerejista diri ba MySejahtera kena betuchuk semua. Anang takut ke kita ke? Anang takut au, anang takut. Kita tu rejista diatu ke bedau-bedau ngagai kita ke udah nya terima kasih ngagai kita ke udah rejista pia mega ngagai kita ke udah rejista ngagai ke bedau ngagai ke bedau anang anang takut au. Anang takut, anang takut anang ninga ke jaku sebubu ngapa ari orang kena entu ti nya lah. Aa nya iya jaku pesan ah jaku pesan ngagai kita anang takut betuchuk kena kitai ke bejaga diri nyaga orang bukai mega ah lalu kitai ulih aa ngaga pengawa baka taun-taun ti ke udah aa nya iya kitai sama bekunsi ah penemu baka ke lemai tu ah. Terima kasih nyadi bisi enda tanya saut tu udah disaut tadi nih bisi enda udah ditemu kita. Haa nya iya tanya saut nya tadi iya nya aa tanya saut kitai tu tadi iya nya mayau tu tadi. Dalam mayuh-mayuh mayau tu mayau nama ke kenyang belama enda nemu lapar mayau tu tadi eh bisi udah nanya eh saut tu tadi gini aaa nya iya ngagai Melissa Sanda aaa Melissa Sanda semua lagu lama aaa sigi kala nombor satu ba belagu enda tinggal Esnanala. Aku sukung lagu Esnanala nya iya terima kasih ngagai kita ke tetap nyukung aaa Industri muzik kitai ba kitai Iban lebih agi ke lebih agi uhh artis-artis ke bisi ba uhh baruh Prabowo Oasis Sound Production uhh baka ke diatu. Arap terus nyukung ngagai kita ke baru nemu baru uhh ka nemu ninga lagu terbaru ari artis-artis ke bisi uhh ba Oasis Sound ke tu kita ngechek subscribe ba channel YouTube Oasis Sound Production ba channel YouTube kita tau dia meda lagu-lagu terbaru sida artis Senala sida ma Merdit P sida Kristen Natali ya sida Gulliver Tobas sida Dak Sejili sida Ram Ringgit enggau penyanyi-penyanyi ke bukai mega pun bisi mega kita tau meda dia ninga lagu Tau pasang kita lebuh maya kita ke begulai enggau kaban maya ujung minggu ti nih aaa begulai santai-santai nya iya begulai santai-santai au baka ke baka tu arap ke terus mujur alah gerai kitai aaa nya iya pegila hari minggu kitai ngenat kediri iya bisi nya baka rumah panjai bisi aaa bisi pengawa kini benung aaa ba aaa pasar kini bebeli barang kini baka ke lemai tu arap kita sama jeman ingat. Kitai masuk siti kedai nya ke siti kedai nya kitai anang enda uhh bekena ke mask scan MySejahtera kitai munyi ku orang QR code nya enggai kena ti enda scan kena ukum orang lagi haha nya iya. Okey sebelum kita terus ke lagu kitai ke udah tu uhh bisi meh berita ngagai kita ke udah nemu nama tadi eh cerita mayau tu tadi haha nya iya cerita mayau tadi uhh nama saut kita neh ke bisi meda live kita tu uhh whatsapp ngagai aku pun tau mega ngagai kita ke nemu nama jawapan nya tadi neh mayau nama tadi bisi enda kita tu nemu tadi neh mayau nama haha nya iya mayau nama neh uhh saut kita dia meh haha. Okey, ambil kena biasa aku terus uh, bermain ke siti ke lagu ah. Tara kita yang nerima jawapan ke kita ke bisi meda live baka ke lemai tu ah lagu ari Diana Ann Belikau iya nya Bujang Narit Ati. Ha nya iya lagu Diana Ann kena berenang baka kelemai tu ah benung nyumai manuk kicap tadi baka ru lebuh antu tadi neh. Ha kita semua temenang ke lagu ari Diana Ann iya nya Bujang Narit Ati nya iya. Okey nya iya lagu ari Diana Ann Belikau Bujang Narit Ati lagu ke depan aku baka kelemai tu dipinta ari sida ke bisi request lagu Diana Ann Belikau. Okey, nama tanya saut ke diraja aku tadi nya mayau tadi eh. Lalu bedau bisi orang nyaut tadi. Okey bisi nyaut, bisi nyaut tapi enda betul jawapannya tadi. Ah mayau nama ne deh, mayau ke kenyang tadi. Ya kenyang lama lama enda nemu lapar mayau tu tadi. Ha nya iya nama saut tadi neh. Ha ngagai kita ke baru meda live terima kasih ngagai kita ke baru singgah baru sangkai ba kami live begulai enggau aku DJ Harry baka kelemai tu dalam pemerindang lemai hari enam. Ha nya iya sekali agi terima kasih ngagai kita mayuh mayuh ke baru meda live ha baru singgah begulai enggau aku ha Kita tau uh, natai ke pesan kita uh, natai ke pesan kita ba komen dia uh, tau ka pesan kita ataupun minta lagu uh, lagu Hose Sound Production atau mega baka ke lemai tu uh. Okey, ambil kita terus bintang kita ganti ke uh, penatai uh, penatai kita ke oh ya ya ha bisi komen tu ditu ah. Nama komen tu. Ah bisi komen, bisi komen. Baru terima komen tu ditu. Aba kai komen kira ke jaku pesan ke kini tu. Ari Clinton Ijau Ringgit. Selamat lemai DJ ku iya. Mutar ke lagu Fida Rosudin DJ penyayau enda lenyau. Thank you DJ. Okey terima kasih Clinton Ijau udah begulai enggau kitai live baka ke lemai tu. Ah ya ya Clinton Ijau kitai ah. Terima kasih Clinton Ijau. Minta lagu ari lagu Fida Rosudin nya penyayau enda lenyau. Okey lagi kitai bemain ke lagu nya. Lepas tu kitai lepas tu kitai deka bemain ke lagu ari Edwin Boy. Ha nya iya lagu Edwin Boy nitih pemutus nuan ga lagu ke dibai Edwin Boy. Nyadi sapa ke ka ninga lagu tu uhh ila tau kita meninga ba channel YouTube ah channel YouTube OC Sound Production. Enda ingat subscribe kita like kita komen. Ha nya iya. Terima kasih kita mayuh-mayuh tetap nyukung industri muzik kitai Iban nya iya. sabar nuan minta ari aku. Nadai meh daya ukai selatan tua liu diluda enda ulih ditelan. Beserara tua sama ngelengka Nya jaku pemutus ari nuan sulu Udah terlanjur singkan ku terima pia aja Taja atiku rajai sanggup ku nerima. Pengelama tua udah beserara Mimit penadai aku nyangka Tuan sulu udah nesal ke penyalah diri Udah diayah baka kena gari. Diatu nuan minta pulai baru. Enggau sabar nuan minta ari aku. Nadai meh daya ukai selatan tua liu diluda enda ulih ditelan. Ok nya lagu ari Edwin Boy tu dah lagu Edwin Boy beri pemutus ati nuan ha nya iya lagu Edwin Boy tu dah ha ok kita terpinang neka kelamai tu sebedau kitai nerus ke peminta kitai baka kelamai tu ah lagu peminta kitai lemai tu ari Clinton Ijau tu nya lagu Fidarus Udin iya nya Penyayau Enda Lenyau. Kita serindang baka ke lemai tu. malam ku bemimpi Bemimpi ke sulu ati Datai ngundang ku berari Oh wai darat peraja mata Oh wai sulu kumang menua Nuan aja di dalam dunia Ukup aku siku aja Nuan nombor satu di hati selalu Siti pengerindu dikongsi tua sulu Arap ke penyayang Tuan tak mudah lenyap Hari dia tu nyentuh ke jemaah. Siang malam ku berahi, tinduk malam ku bermimpi, bermimpi ke sulu hati, datai ngundang ku berari. Oh wai darah peraja mata, oh wai sulu kumang menua nuan aja di dalam dunia ungkup aku siku aja Nuan nombor satu di hati selalu Siti pengerindu dikongsi tua sulu Arah ke penyayang Tuan tak mudah lenyap Hari dia tu nyentuh ke jemah ilah S A Y A U ku sayau, ku sayau ke sulu kenuan siku R I N D U ku rindu kenuan oh sulu di dalam hatiku Nuan nombor satu di hati selalu Siti pengerindu dikongsi tua sulu Arap ke penyayang Tuan tak mudah lenyap Hari dia tu nyentuh ke jemah ilah. Okey nya lagu ari Fidarus Udin nya penyayau enda lejau kena bida Clinton Ijau kitai ringgit okey dah begulai kita lemai tu ba live kitai okey kitai main siti agi lagu sebedau kitai nutup segmen kitai baka ke lemai tu nutup segmen kitai sebedau kitai ke santai-santai lagu ke penudi kitai baka ke lemai tu ila kitai begulai baru ba segmen ke bukai agi. Tanya saut enggau nyata ngelantai ke berita tu ngelantai ke pesan ba minggu ke bukai sebedau selain ari program segmen begulai enggau blog dalam blog perindang begulai enggau artis-artis artis-artis ke deka di interview pia mega minggu ke bukai bisi begulai enggau bala sida sida ke baka sida ke main gitaris sida bassist sida keyboard pun bisi mega. Kitai mayuh segmen ke begulai tiap-tiap minggu kena berindang bala peminat bala ke selalu begulai. Enggau kitai ba live tiap-tiap kali live ba OCS Sound Production. Nah. Okey, tu kira lagu penudi tu aku meri terima kasih sekali agi ngagai kita ke baru meda terima kasih ke udah meda live arap kitai jaga kitai anang ningat jaga pemeresi anang ningat maya kitai masuk kedai anang enda scan QR code munyi ku orang au ngagai kena ukum tinggang ukum orang lagi 10k 10,000 ti enda scan lagi au. Anang enda nitihka jaku jaku orang baka lebih agi meda ke Kementerian Kesihatan munyi ku orang au anang ninga scan ngagai kena ukum lagi au pama 10k nya wai aa ti gaga ke tuak janda amat pama nya haha nya iya nya ikut jaku tundi kita kita enda lama agi kada semak gawai. Nya ka semak gawai kitai sama bejaga enda baka gawai ke udah-udah kitai sama gawai ngati diri nadai ulih berami nadai ulih begulai aaa cuma sekayu rumah aja nya jaku pesan ok lagu ke penudi kitai aaa lagu ke penudi kitai baka ke lemai tu au aaa aku agi begiga tu nama lagu ke dipinta kita tu deh agi bisi orang lebuh antu tu agi bisi begulai enggau kami ditu kini di Kuching ditu baka ke lemai tu nyerubung benung nyumai manuk kicap champur garam eh champur garam salah. Campur mi migi kini. Ha ha nya iya. Campur garam sikit begaram manuk iya wai. Ha. Terima kasih engke sida Lubok Antu, sida ari Miri, sida ari Bentulu. Ha nya iya. Bisi ari Limbang tadi peda aku. Begulai bekomen enggau kitai ditu tadi. Terima kasih engke mayuh-mayuh engke kita ah terus nyukung industri muzik kitai Iban kelebih agi ah OCS Sound Production. Ha nya iya kitai ke deka ngenataika bisi artis-artis baru ah. Bisi artis-artis baru begulai enggau kitai baka ke diatu bisi artis nembiak aaa nadai ke lama nadai ke baru munyi ku sida ke tuai neh haa tinduk bepanggal ke pengingat eh tinduk panggal ke lengan ku orang haa ke nya kan aku enda menemu enda ingat nentu ingat ku sempama neh haa nya iya ok lagu ke penudi kitai aa lagu ke penudi kitai baka ke lemai tu nya lagu Ari Bunda Sekijap Mata. Arap kita terus merindang. Aja aku pesan pendiri ari aku. Ila kita bertemu baru dalam segmen Pemerindang Lemai Hari 6. Bye bye.